Vamos a ir aprendiendo palabras en guaraní y haciendo oraciones. Te ayudará muchísimo con tu pronunciación y enriquecer tu vocabulario. Clase 11. 1. Arreglar, componer, myatyrõ, myatyrõ. Eho emyatyrõ pe vakapipopo. Eho emyatyrõ pe vakapipopo. Anda, manda arreglar esa pelota. Número 2. Así. Kóicha. Kóicha. Kóicha rejapóta chéve che apykarã. Kóicha rejapóta chéve che apykarã. Así me vas a hacer para mi silla. Número 3. Así. Péicha. Péicha. Péicha ejúta chéve che rógape. Péicha ejúta chéve che rógape. Así vas a venir en mi casa. 4. Así. Upéicha. Upéicha. Nde upéicha rehóta nde chíka rógape. Nde upéicha rehóta nde chíka rógape. Vos así te vas a ir en la casa de tu novia. Mucha suerte con la pronunciación.